Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul kiram para alim ulama, ustadz ustadzah, Bapak Ibu guru, anak-anak dan juga seluruh karyawan SMP Darussalam, lalu kepada Dewan Yayasan yang sama-sama kita hormati. Mari kita awali kegiatan buka bersama sore hari ini dengan sama-sama membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Kita mulai dari juz 1 surah Al-Fatihah, Al-Baqarah dan selanjutnya. Sebelumnya kita bertawasul terlebih dahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Asyhadu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Semaksud أساتذتنا ومشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وآبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدنا وأزواجنا وأولادنا وأولادنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا ولما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل
ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم ولما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منا جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدكم التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل
الصالحين اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى ومن طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكسائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتهم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا
والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لكم كونوا قردة خاسئين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا وتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن نكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Nak cakap ambil orangnya, biar orangnya keling. Sini orangnya. Bismillah. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا تذر تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئنا بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Tahan. فقلنا اضربوا ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء إن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون وويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده فلن يخلف الله وحده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون gini aja tumpang nengin. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منهم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وهدينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما تؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معكم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا يكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Siaran
Ya, kepada Bapak dan Ibu, silakan untuk diisi baris yang depannya. Bapak Ibu, silakan untuk maju ke depan. Ya, biar lebih rapi lagi. Nah, nanti kalau depan bisa dingin, kalau tidak tenang. Lagi pada Bapak Ibu, dimohon untuk duduk di barisan yang depan. Angel. Kedong. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahum amanu wattaqaw lamasubhatun min 'indillahi khair law kanu ya'lamun. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu انظurna wasma'u walil kafirina 'adzabun alim. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريد أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم وشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير إن الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعل مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعده قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون صدق الله العظيم. Bapak-bapak, silakan maju lagi untuk diisi sok yang di depan supaya lebih rapi. Di sini makanannya deh, nanti orang. Mau live biar nggak terhalang nih. Chat. Nggak live lah, rekam aja. Warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Tsumma sholatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Pencar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji dan syukur marilah kita senantiasa panjatkan kehadirat Ilahi Rabbil. Bapak disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma ij'al amalana hadza sholihan wa liwajhika khalisan wa la taj'al fihi li anfusina wa la li ahadin min khalqika syarira wa la nasiba. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis
yang hadir di tempat ini di sore hari ini tidaklah bubar dari tempat ini melainkan dosa-dosanya berguguran. Amin ya Allah. Semakin dimakan ibadahnya, Amin. semakin disolehkan akhlaknya, Amin. dimudahkan urusannya, Amin. disehatkan dari berbagai macam penyakit. Amin. Yang punya hutang semoga cepat lunas hutangnya. Amin. Yang masih jomblo secepatnya dapat jodoh. Yang sudah berumah tangga semakin harmonis. Anak-anaknya soleh dan solehah, husnul khotimah dan masuk surga. Amin. Dalam satu ungkapannya di dalam bidang pendidikan berbicara tentang sosok guru yang harus diukur dan ditiru, mempunyai tanggung jawab yang besar. Ternyata di antara faktor keberhasilan seorang murid itu adalah salah satunya guru. Maka ungkapan tersebut disebutkan, innal madah muhimmah walakinna thariqah ahammu minal madah wa thariqah muhimmah walakin al ustad ahammu minat thariqah. Ya, selamat datang Pak Waria. Salam wakil rakyat. Silakan Pak. Baik, kita ulang lagi ya. Innal madah muhimmah. Sama-sama. Innal madah Walakinna thariqah inna tariqah ahammu minal madah. minal madah Wa thariqah muhimmah tariqah muhimmah walakinnal mudarris lakinnal mudarris ahammu minal thariqah. minal tariqah Wa mudarris muhim wala mudarris ahammu minal mudarris. minal mudarris. Ada yang tahu artinya enggak? Atau ada yang hafal enggak? Saya pelan-pelan nih. Innal madah muhimmah. Ulangi sama-sama. Innal madah Sesungguhnya materi itu penting. Kurikulum juga itu penting. Penting nggak kurikulum? Bahkan ketika mau ada pengajaran suka dibahas dulu tentang kurikulum. Kadang tiap tahun kurikulum itu berbeda-beda. Bahkan setiap tahun ajaran ada perubahan-perubahan. Maka innal madah muhimmah, materi kurikulum itu penting. Walakinna thariqah ahammu minal madah. Tapi ada yang lebih penting lagi dari kurikulum. Apa itu? Metodologi, thariqah. Walaupun kurikulum dikuasai, tapi jika tidak menguasai metodologi cara penyampaian kurikulum itu kepada anak didik, nggak berhasil. Maka kurikulum penting, tetapi thariqah, metodologi penyampaian kurikulum itu lebih penting dari materi kurikulum tersebut. Oleh karenanya, at-thariqah muhimmah, metodologi penting, walakin al-mudarris ahammu minat thariqah. Walaupun kurikulum penting, yaitu ada yang lebih penting, yaitu metodologi. Walaupun metodologi penting, tetapi sosok mudarris, sosok guru, sosok ustaz, sosok mu'alim itu lebih penting dari metodologi. Walaupun metodologi ada, tetapi jika sosok mudarris,
sosok gurunya tidak menguasai metodologi penyampaian kepada anak didiknya, tetap tidak berhasil. Maka selain menyiapkan kurikulum, materi, siapkan juga metodologi, siapkan juga pembangunan SDM guru. Gitu. Tapi apakah dengan adanya guru itu sudah cukup? Ternyata belum cukup. Innal mudarris muhim, sesungguhnya sosok guru itu penting, walakin ruhiyatal mudarris ahammu minal mudarris. Benar, sosok guru itu penting, sosok mu'alim itu penting, tetapi ruhiyah, spiritual seorang guru itu lebih penting dari guru itu sendiri. Ruhiyah spiritual seorang mudarris itu lebih penting dari sosok mudarris. Maka ruhiyah, spiritualitas seorang guru itu sangat penting untuk bisa memberikan perubahan-perubahan terhadap anak didiknya. Penguatan spiritual atau ruhiyah itu bisa dilakukan dengan cara memperbanyak tilawah Al-Quran sebelum guru mengajarkan, bahkan mengarahkan, memerintahkan anak didiknya tilawah Quran. Guru sudah banyak membaca Al-Quran sebelum berada di kelas. Qiyamul lail, sholat malam juga menjadi salah satu sarana memperkuat ruhiyah. Puasa, saum sunat, saum wajib juga sama memperkuat ruhiyah. Sholat 5 waktu, zikir, sholawat, istighfar. Bahkan guru yang paling baik itu dalam kitab Ta'lim wal Muta'alim, salah satu karakternya itu adalah harus waro, guru yang menjadi takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ketika berada di depan kelas bukan hanya sekedar transfer ilmu, menyampaikan ilmu saja, tetapi transfer ruhiyah, transfer spiritual, transfer semangat. Maka sosok mudaris ini sangat penting, ya. Disebutkan bahwa innal alim afdalu minal abid, orang alim berilmu yang mengajarkan ilmu itu lebih utama dari ahli ibadah. Dan berusaha bagaimana caranya antara ucapan dan perbuatan itu bisa selaras. Maka tadi Al-Fakir di awal penyampaian dalam mukadimah membacakan dulu surat As-Saff, surat yang ke-81 juz ke-28 ayat 1 dan 2. Teguran buat kita semua. Dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hai orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan apa-apa yang tidak kamu perbuat? Ngomong tetapi yang diomongkannya itu belum dilakukan. Ayat selanjutnya, kabura maqtan indallah, amat besar kebencian di sisi Allah. Antaqulu ma la taf'alun. Bagi siapa kebencian di sisi Allah? Mereka-mereka yang banyak ngomong tetapi tidak melakukan apa yang diomongkannya. Dan guru ini Masya Allah ya, aktivitas terbesarnya kan ngomong, apalagi yang berkaitan dengan akhlak, karakter, dan banyak ngomong di kelas. Tetapi jika yang diomongkan itu sudah dilakukan, biasanya memberikan kekuatan. Dan ada teguran dalam surat As-Saff itu untuk mereka-mereka yang
ngomong apa-apa yang kita dilakukan. Maka dalam hadis Bukhari sangat panjang hadisnya itu. Fi makna hadis disebutkan ada orang yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana diazab di neraka itu dia keliling-keliling berlari-lari di neraka sambil berteriak-teriak menjulurkan lidahnya, kemudian kuku-kukunya yang panjang itu menusuk-nusukkan ke dalam perutnya sampai ususnya terburai. Diazabnya seperti itu, keliling-keliling di neraka sambil menusuk-nusukkan kuku, berteriak-teriak ususnya terburai. Kemudian terjadi dialog antara sesama penghuni neraka itu. Wahai fulan, kenapa engkau diazab seperti ini? Alam takun ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Bukankah engkau di dunia ini seorang guru? Bukankah engkau di dunia seorang mu'alim yang suka ngajak berbuat kebaikan dan mencegah pada kemungkaran? Tapi kenapa diazab seperti ini? Maka jawaban si fulan yang diazab tersebut, betul, aku di dunia suka ngajak orang berbuat kebaikan. Amru wala ati anhawaati, katanya. Aku di dunia suka ngajak orang berbuat baik, tapi aku sendiri tidak melakukan kebaikan yang aku perintahkan itu. Betul, aku di dunia suka mencegah orang berbuat jelek, tapi di belakang aku senantiasa berbuat kejelekan tersebut. Masya Allah, berarti berat ya. Apakah dengan ayat tersebut menunjukkan kita udahlah jangan jadi guru, jangan jadi orang yang suka mengajarkan kebaikan, mencegah kemungkaran karena diri kita sendiri belum baik? Gak seperti itu. Maknanya begini, orang yang suka ngajak berbuat kebaikan tapi dirinya belum baik diancam seperti itu. Apalagi di dunia suka tidak ngajak berbuat kebaikan dan dia tidak baik, lebih-lebih lagi. Orang yang suka mencegah pada kejelekan dan dia sendiri melakukan kejelekan diancam seperti itu. Apalagi dia tidak suka mencegah berbuat jelek dan dirinya jelek, lebih-lebih lagi. Maka yang ada itu adalah kaidah asli nafsaka wa ugoyroka. Perbaiki dirimu dan di waktu yang bersamaan ajari orang lain. Perbaiki diri di waktu yang bersamaan dakwah kepada orang lain. Sesuai dengan surat At-Tahrim ayat yang ke-6, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, jagalah dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu, naro, dari api neraka. Maknanya di sini bersamaan. Kalau dalam nahwu di sana wawunya atau maknya, qu anfusakum wa ahlikum berbarengan, menjaga diri, mendidik diri, mentarbiyah diri di waktu yang bersamaan berdakwah, ngajari orang lain. Beda kalau kalimatnya qu anfusakum summa ahlikum, jagalah diri, kemudian bermakna perbaiki dulu diri dulu, sudah sempurna baru ngajak orang lain. Jadi enggak, kita di sini guru-guru, pengajar, mu'alim bukan berarti sudah baik. Kita juga sama-sama ingin memperbaiki diri. Maka di antara cara mentarbiyah diri itu dengan cara mengadakan majelis-majelis seperti ini, majelis-majelis pengajian, silaturahim, antar guru, upgrading, pelatihan, dalam rangka menguatkan apa yang menjadi target pendidikan, perbaikan akhlak, peningkatan ilmu, dan juga perbaikan ibadah. Yang ini ada pada sekolah Islam, bukan hanya perbaikan intelektual saja. Maka disebutkan inna mu'allimin nas al-khair, orang-orang yang menjadi guru senantiasa mengajarkan anak-anak, murid-murid, maka Allah Subhanahu wa ta'ala, malaikat-malaikatnya juga
penghuni langit dan penghuni bumi mendoakan mereka. Siapa? Muallimin nas al-khair, mendoakan orang-orang yang senantiasa mengajarkan pada kebaikan. Maka ini menjadi motivasi buat kita semua agar senantiasa kita bisa istiqomah di dalam memperbaiki diri. Ya, baik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita angkat kedua tangan kita berdoa, karena kata Rasul, doa menjelang iftar, menjelang buka puasa itu jadi doa mustajab. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan nabiyin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
ta'atika wa husni ibadatik. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Ya Allah yang Maha melihat dan Maha mendengar, inilah kami hamba-hamba-Mu menghadap kepadamu dengan penuh kehinaan dan kemudahan dosa. Inilah kami hamba-hamba-Mu yang bergelimang maksiat. Inilah kami hamba-hamba-Mu yang jarang bersyukur atas nikmat-Mu. Menghadap kepadamu, kepada siapa lagi kami mengharap dan meminta selain kepadamu ya Allah. Kami meyakini saat ini Engkau sedang menatap kami, menyaksikan kami dan mendengarkan keluh kesah kami. Jadikanlah saat ini menjadi waktu diijabahnya doa-doa kami. Jadikanlah tempat ini tempat berkumpulnya orang-orang yang Engkau cintai. Mata kami ya Allah jarang kami gunakan untuk membaca ayat kitab suci-Mu, tetapi malah sering kami gunakan untuk memandang yang haram. Sering kami gunakan mata ini untuk memandang saudara-saudara kami yang memandang minta permusuhan, iri dan dengki. Lisan kami jarang sekali kami gunakan untuk berzikir, menyebut nama keagungan-Mu, tetapi malah sering kami gunakan untuk membarahi. Ya Allah, jika di antara kami ada suami-suami yang lisannya senantiasa menyakiti hati istrinya, berilah ya Allah. Jika di antara kami yang hadir di tempat ini ada istri-istri yang lisannya senantiasa menyakiti hati suaminya, ampunilah. Jika di antara kami yang hadir di tempat ini ada anak-anak yang lisannya senantiasa menyakiti hati kedua orang tuanya, ampunilah. Ampuni segala kelalaian kami selama ini. Ampuni segala kebodohan kami dalam memahami perintah agama-Mu. Ya ilahana, kami menyadari dari hari ke hari semakin dekat kami pada ajal kematian. Dan Engkau Maha tahu ya Allah, walaupun ajal kematian semakin mendekati kami, rasanya persiapan kami masih belum banyak. Seandainya malaikat Israfil datang saat ini juga dalam kondisi iman dan amal kami seperti ini, rasanya kami masih belum siap. Sudah banyak keluarga kami, saudara kami, teman-teman kami yang lebih dahulu kami belum cukup menentukan kami. Hadirin wal hadirat, mari kita ingat-ingat wajah ayah dan ibu kita, kedua orang tua kita yang mengurus kita, melahirkan kita, membesarkan kita, di mana dalam tubuh kita adalah darah dagingnya, dan saking egoisnya kita jarang mendoakan kedua orang tua, jarang ingat mereka. Ya Allah, ampuni kami jika selama ini belum maksimal membahagiakan kedua orang tua kami. Ampuni kami jika selama ini belum maksimal memberikan yang terbaik untuk kedua orang tua kami. Ampuni kami jika kami sering melupakan kedua orang tua kami, jarang mendoakan kedua orang tua kami, sering membuat orang tua kami kecewa, sakit hati. Ampuni jika kami pernah membuat nangis kedua orang tua kami. Jangan menjadikan kami anak-anak yang durhaka. Rahmati kedua orang tua kami, kumpulkan kami dengan kedua orang tua kami di surga. Jangan Engkau cerai-beraikan kami di akhirat nanti. Ya ilahana, jika di antara kami ada orang-orang yang hatinya keras membantu lembutkanlah, terangilah dengan nur dan cahaya-Mu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma arhamna bi sakaratil maut wa najatan min nar wa afatan nasab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa aslihi min bidayah wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semua yang hadir di sini, khususnya kita sebagai guru, bisa ke depan menjadi lebih baik lagi.
Semoga kita juga bisa menjaga diri kita beserta keluarga kita dari api neraka. Amin Allahumma amin. Baiklah Bapak Ibu sekalian, dari doa tadi berarti sudah menutup acara kita pada sore hari ini. Dari awal sampai akhir, saya sebagai pemandu acara, apabila terdapat banyak kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rizqna wa bika amantu wa ala rizqika afqaru bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Sudah. Mari mana aku Amin. Kasih apa tapi ya? Masukan. Mau tanya? Ambil. Silakan menikmati Pak. Biar nampak kurma itu. Apa menunya Dek? Menu kita adalah tahu bakso. Suka Adek tahu. Adek mau tahu? Oke deh. Mana kan Dek? Ini mau puding mah. Ini puding. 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 Ini rasa mangga. Ini rasa mangga.